Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay kadi a kanayonka nga aglaladot? Pasaray agdul-okka pay no bigbigat. Diak ngarud maawatan ti bagik. Nagbunga ngata ti pannakailaw-anmi ken ni Rafi. Ania? Adda napasamak kadakayo ken ni Rafi, kunam? Wen ngarud, kalpasan ti sumagmamano a lawas, kastoyko metten. Nagbinulanka kadin ita a bulan? Saan pay ngarud, isu a madanaganak. Rumbeng nga ibagam dayta ken ni Rafi. Wen, ibagak kenkuana daytoy. Umay siguro manen ditoy library a pagbulbulodan dagiti estudiante iti libro. Dikanto la nagan-annad. Ania ngay ita? Amangan no agdadagsenkan. Apay a kanayon a maladaw ni Rafi a sumangpet manipud pagadalan? Saan kadi nga agingga laeng iti alas 5 ti klasena? Nagdamagak, ket kuna ti nagdamagak a kanayon kano met idiay library ti pagadalan. Amangan no ipaspasnekna met ti agadal. Rumbeng laeng. Saan a sinsinan ti al-alaenna a kurso. Kinadoktor, kunam man. Addanto doktor nga anakta. Babaen iti kinadoktorna, bumaknangtayo manen. Adda gayyemko a nangato ti saadna iti ospital. Sigurado nga agtrabaho a dagus iti dakkel nga ospital. Mangipatakdertanto iti bukodna a klinika. Dayta ti nabayagen nga arapaapko. Imbag ta nakaumayka ditoy library. Nabayag bassiten a dika im-immay a. Naka-download ngaminen ditoy laptopko dagiti kayatko a makita iti libro. Isu met la gayam. Adda ngamin rumbeng a maammuam. Ania kadi dayta? Apay a kasla mariribukanka? Agdadagsenak, Rafi. Ha? Masapul nga agkallaysatan. Ania? Dangngaka ketdi a. Ammom nga agad-adalak pay? Mabalinmo met nga ituloy ti panagadalmo, uray nakapagkallaysatan. Asikasuenka, kabayatan ti panagadalmo. Apay nga impalubosmo nga agsikogka? Dayta ita ti ibagam, ta nagbunga ti inaramidta. Kunam met nga ay-ayatennak. Ibagak pay kada Mama, no mannugotda nga agkallaysata. Apay a damagem pay? Masapul nga itakdermo ti agbalin nga anakta. Saan a basta agdesisionak, ta agad-adalak pay. Kayatmo a sawen, no saanda nga umannugot, baybay-annakon, kasta kadi? Ania kadi ti resulta ti panagsaritayo ken ni Rafi? Inutil daydiay a lalaki. Damaganna kano pay kadagiti dadakkelna. Kayatna a sawen, no saan nga umannugot dagiti dadakkelna, baybay-annaka? Dayta ti maawatak kenkuana. Agad-adal pay ngamin diay tao. Apay ngamin a dikayo nakapagteppel? Ammom nga agad-adal ni Rafi. Bulsekak a nagayat. Ita, nailaw-anakon. Kasano itan? Aganakka kadi a balasang? Amangan no saan a kayat dagiti dadakkelna nga agkallaysakayo. Dayta ngarud ti pagdanagak. Ania ngata ti makuna dagiti dadakkelko? Naunget kadi dagiti dadakkelmo? Saan met ketdi. Ngem sigurado a masair ti riknada no maammuanda nga agdadagsenak ket aganakakto a balasang. Agdadagsen ti kaayan-ayatko, Papa, Mama. Librarian idiay pagadalanmi. Librarian? Ha? Naglaw-anka iti maysa laeng a librarian? Saan a mabalin. Ammo payen ngay no sika ti ama? Sigurado a saan a sika ti ama ti sikogna. Lipatemon daydiay a babai. Adu pay ti nasaysayaat ngem daydiay a librarian. Mama. Ha? Librarian laeng? Sigurado a nakiayan-ayat kenka ta adda planona a bumaknang. Isu a nasaysayaat no lipatemon. Saanka nga agpakita kenkuana. Papa, Mama, kasanon ti anakko kenkuana? Saan la ketdi a sika ti ama. Kasta dagiti ambisiosa a tattao. Mangaramatda iti padada a tao tapno rumang-ay ti biagda. Apay a nakaawagka? Dika met um-umayen ditoy ayanko. Ania kadi ti imbaga dagiti dadakkelmo? Amangan no pudno ti kunada a saan a siak ti ama dayta im-imeten. Ania? Kasta ti pagkitkitaam kaniak? Ulbod? Ania ngay ti ammok? Dika met bambantayan, a. Ayupka! Diak la impagarup a kastaka a klase ti lalaki. Dapdappaek ti babawik no apay a naam-ammoka. Agpudnoka man kaniak. Talaga kadi a siak ti ama dayta sikogmo? Ayupka! Awan serbim! Asidegka la koma kaniak ta tungpatungpaenka laengen. Awananka iti bain. Saanko nga ikamat ti bagik kenka. Ken saanko nga ikamat ti anakko. Ikarigatak nga isakad nga uray awanka iti biagmi. Adda kenka dayta. Desisionmo dayta. Diay sa met ampang a librarian ti kinasaritan. Wen ngarud, ikarigatanna kano nga isakad ti panagbiagda iti agbalinto nga anakmi. Oh, rumbeng laeng. Apay ngamin a nagpasikog? Amangan met no saan a talaga a sika ti ama. Ngem panagriknak, kasla pudno ti ibagbagana nga anakko ti sikogna. Ay, saanka pay a sigurado. Amangan no kayatnaka laeng a pikoten. Isu nga imbagana a sika ti ama. Diak ammo. Ngem kanayonak a mapan idi idiay library. Ket awan met ti ammok a sabali a lalaki iti biagna. Ipakitana kadi kenka no adda sabali iti biagna? Siempre, ilimedna. Matikawak. Diak ammo ti sawak. Rafi, lipatemon daydiay a babai. Mamirmiraot laeng. Awan maganabmo kenkuana. Dakayo met gayam ti masabatko, tita. Am-ammodak kadi? Asinoka kadi, Basang? Saanka nga am-ammo? Siak ni Joanne, tita. Kaadalak ni Rafi. Agpadakami a kinadoktor ti al-alaenna. Asino dagiti dadakkelmo? Awanda ditoy, tita. Addada idiay Amerika. Kayatmo a sawen, agmaymaysaka ditoy Pilipinas? Saan. Kaduak da lolak. Nasingedkayo kadi ken ni Rafi? Wen, tita. Imbalakadko kenkuana nga adaywanna diay mamirmiraot a kaayan-ayatna. Pudno ta kunam, iha. Saan a maibagay a makipulapol kadatayo ti kasdiay a klase ti babai. Basura! Kasta ngarud ti imbagbagak ken ni Rafi, tita. Ngem, kunana a mamati nga anakna kano ti ubing. No kayatyo, tita, isurok ti ayan ti babai. Inkay pagsasawan tapno pumanaw ditoy siudad. Sayang ti kinapintasmo, ta basura met ti kayarigam. Ha? Asinokayo kadi? Apay nga inyarigdak iti basura? Gapu ta kayatmo ti lumungaw, isu a ginargarim ti anakko, saan kadi? Awan ti tao a ginargarik, madam. Apay ngarud a paikallaysaka iti anakko, aber? Ha? Ambisiosaka? Kayatmo pay a dadaelen ti panagadalna? Dakayo kadi ti ina ti awanan serbi ken awan bainna a lalaki. Ha? Dimo awagan iti awan serbi ti anakko, gapu ta dandanin agbalin a doktor. Ibagam ketdin nga awan serbina. Sika ti awan serbina, awan babainmo. Inawagak iti awanan bain ken awan serbina, ta dina ammo a takderan ti kari ken inaramidna. Apay ngamin nga intedmo ti kakaisuna kenkuana, ha? Agsipud ta diak ninamnama a kasdiay gayam a klase a tao ti anakyo, nana. Isu siguro a bastos, ta adda timmawidanna. Saan la gayam a mamirmiraut daydiay a babai. Bastos pay gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la koma dita library ta ipungot-pungotko. Dinakay la ketdi inrespeton, tita? Kasta ti awanan adal a tao. Ania ngata ti naknakan ti anakko, ta tinutopanna dayta a babai? Ginargarina la ketdi, tita. Ammoyo metten, ti lalaki, kasla kawitan. No umasideg ti irik, tuktokenna a dagus, tita. Wen, awan ammo ti kawitan a di mangtuktok iti maiwaris nga irik. Imbagayo koma itay a pumanaw ditoy siudad, tita. Ta amangan no agtarayda. Umayakto manen ditoy. Ta ibagak a pumanawen ditoy. Rumbeng laeng, tita. Masapul nga agawaanyo ti mangpapanaw kenkuana. Wen, ta amangan no sabidonganna ti panunot ti anakko, ket pumanawda nga agpayso. Pulos a saan a maikari daydiay a babai iti pamiliami. Ikkanyo iti kuarta diay head ditoy library tapno papanawenda a dagus, tita. Wen sa nga agpayso, tapno sigurado a papanawenda. Madlawen ti tianmo. Ania kadi ti planom? Kapilitan nga agawidak idiay lugarmi. Ipasngayko ti anakko nga uray awan amana. Kaasikayo met nga aginagayyem. Binaybay-annakayo la ketdin ti nangitalkam iti dayawmo. Saanko nga ilunlunod. Ta dakes ti mangilunod iti pada a tao. Ngem dumtengto met ti karmana tapno agnakem. Ania kadi ti saanna a kinayat kenka? No kinapintas, adu pay ti atiwam a babaknang. No apay met a nagam-ammokami pay laeng iti daydiay a lalaki. Ania ngarud ngay? Adda ditan, saanmon a maibabawi. Sapay la koma a, ta nasalun-atkayo nga agina, inton madanon ti panaganakmo. Nabayag met bassit a di nagawid ni Vanessa. Agpayso ngata ti kunada a no kanayon ti timek dagiti salsaltek, ket adda sumangbay. Idi pay la kalman a kanayon nga agun-uni dayta salsaltek. Ammo payen ngay no pudno dayta. Ngem no maminsan, no ania ti kuna dagiti lallakay, kasla mairanrana met. Sabagay, adda dagiti mairana. Adda met a ti saan. Pagsasao la no maminsan dagita. Natultuladtayo laeng. Mailiwak metten iti anakta. Sumangpet koma metten. Sumangpetto latta, baket. No isu ti pampanunotem, ad-adda a mariknam ti iliwmo. Isu nga iliwliwagmo laeng dayta. Ania pay ngay no di kasta? Napanak idiay library nga ayan ti babai a kaayan-ayat ti anakta. Am-ammom kadi ti babai? Insuro ti maysa a kaadalan ni Rafi. Kinadoktor kano met ti al-alaenna. Di pay la dayta a babai ti inarem ni Rafi. Ngem, ania kadi ti langa ti babai? Ta apay a nailaw-an ti anakta? Napintas? Ngem, no mamirmiraot met laeng, saanen. An-anuem ngay ti marigrigat? Rugit laeng a mailaok iti pamiliatayo. Saan a pulos a raemen ti gimong. Isu nga imbagak idiay babai a pumanaw ditoy siudad. Lagud-lagud laeng ditoy. Ha, masuronak! Pimmanaw ngatan ditoy siudad? Natured no di pay la pumanaw. Madlawen ti tian ti ampang a babai. Talaga kadi nga agawidkan? Wen gayyem, urayek ti panaganakko idiay balay. Kaasikayo nga agina, gayyem. Natumpongam ti lalaki a dina matakderan ti karina. Sapay koma, ta awanto ti pagbabawianna daydiay a lalaki. Itulodka idiay terminal ti bus. Adu pay met ngarud ti ginatgatangmo nga isangpetmo. Sige man ngarud, gayyem. Agsubsubalitakto kenka. Unay ket ta agsubsubaliten. Gayyemka, isu a dika baybay-an. Wenno saan, sumurotak met idiay lugaryo. Awagak ti librarian ta agpakadaak. Ay, imbag man ta simmangpetka, anakko. Ay, ngem, apay, Pakawanendak, Nanang, Tatang. Adda madi a napasamak kaniak. Masikogka kadi, anak? Asino ti nakasikog kenka? Ken babai met dayta kaduam. Binaybay-annak ti nakasikog kaniak, Tatang, Nanang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor a leukemia ti sakitna. Kabayatanna, nangibangon ti pamilia ni Rafi iti medical center. Iti saan a naigagara a pasamak, impanda Nana Cora ken Tata Rodolfo ti ubing iti medical center da Rafi. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mabalinyon nga iyawid ti ubing. Yagyonto manen inton sumaruno a check-up na. Medyo pimmigsan, Doktor. Isu a iyawidmi ngaruden ti apomi. Wen, ina baket. Binulan nga umayyo i-follow-up check-up. No agkapsut, admitek manen. Ala, iresetaankayo iti agasna. Wen, Doktor. Ken inkayo kitaen ti babayadanyo, sakbay nga agawidkayo. Wen, Doktor. Apay a langam ti napuyaten, iho? Ay, dinakamin pinaturog ti tagtagainepko, Mama. Apay, ania ti natagtagainepmo? Ta dimo naiturogan a kunam. Nakitakkan pay idi ni Vanessa iti tagtagainepko. Katkatawaannak idinto ta malmaldayak, Mama. Ania ngata ti kayat a sawen daydiay? Ha? Asino dayta, Vanessa? Naganna laengen ket kasla napintas. Ti babai a nasikogak idi, Mama. Vanessa ti nagan diay bastos nga awanan adal. Saanna a bagay ti naganna. Apay ngata a naitagtagainepko, Mama? Baliktad ti tagtagainep. Sikanto ti mangkatawa kenkuana. Maysakan a doktor. Idinto ta isu ket awanan adal. Nagngina metten daydiay a pagagasan. Mano laeng nga aldaw ti apoko ta, ngem nagdakkel ti imbayadta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, baket. Talaga a nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa idiay abroad? Urayen kadi lattan nga agkapsut ti ubing? Dayta ngarud ti pagamkak a mapasamak. Kuna diay doktor a nakaro kanon ti kasasaad ti ubing. Kaasi met ti ubing. No la koma mabalin a sublaten ti sakitna, sublatekon a. Italektayo lattan iti Apo ti amin. No koma saan a binaybay-an ti amana. Adda koma kabadang ni Vanessa a mangipaay iti amin a masapsapul ti ubing. Dayta ita ti rigatna, ta awan met kabadangna. Kaasi ti ubing. Adda kadi parikut? Apay a kasla maburiburanka? Ay, Mama, naitagtagainepko manen ni Vanessa. Dayta ketdin ti pagtaktakam iti oras. Ngem agurayka. Saan kadi a sika ti akinputot iti anakna? Wen, Mama. Ayanda ngata itan nga agina? Diay koma anakna. Itedna koma kenka. Saan met a kayat ni Joan ti aganak? Oh, danga daydiay. Pinanawannakak ketdin. Idi pay laeng nga adu ti diak kayat nga ugalina, Mama. Apay ngamin a tinutupam idi? Adda met pasetyo iti napasamak. Imbagayo a maymayat ni Joan ngem ni Vanessa. Ita, saankon a nakitkita ti anakmi ken ni Vanessa. Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni Rafi? Kasla napateg a. Kayatko a pasapul ti anak ni Rafi iti agnagan iti Vanessa. Ita pay? Ket no idi ket inka pinagsasawan idiay trabahona? Imbag a no kayatna nga ipakita ti ubing kenka. Ikkak iti adu a kuarta tapno ipakitana kaniak. No kayatna ketdi a ket gatangek pay ti ubing kenkuana. Sabagay, ti mamirmiraot, no pakitaam iti kuarta, sigurado a tukmaanna. Talaga? Ammom metten ti agbibisin iti kuarta. Alaenna la ketdi ti kuarta. Ipalpasko pay ti pakakumikumanmi ita. Isarunok a pasapul ti apokota. Nalaka laeng a pasapul no adda pay ditoy Pilipinas. Papananna koma ngay, amangan no di pay makadanon iti kabangibang a siudad. Oh, apay a nalidayka manen? Pimmanaw dagiti amota. Iteddanto kano ti sueldota inton sumangpetda. Ania kadi ti pagdanagam? Itedda met no umayda. Kasano no i-extendda ti panagyanda iti sabali a pagilian? Awan pay maipaw-itko para iti aramaten ti anakko idiay ospital? Sapay impaw-itko met idiay balaymi ti naudi a sueldok. Ipapaaramidko ngamin ti balaymi. Imbag pay kenka a ta makabalayka. Siak ngay, mapan amin iti agas ken kimo ti anakko ti sueldok. No awanka ditoy abroad, diak ammo no anian ti napasamak iti anakmo no awan ti kuarta nga aramatenna. Isu siguro a nagbiitta a nakaumay ditoy ta kinaasiannak ti Dios. Mamatiak iti imbagam. Dagiti dadduma a nag-apply para abroad ket mabayag sada makaumay ditoy. Adu pay a proseso. Ita man pay a nakalagipka nga umawag. Imbag pay kaniak, ta makalagipak nga umawag. Ngem sika ngay? Kanayonak a makumikom iti medical center. O ania, dika kadi pay agawid? Diak kayat dita. No dimo kayat ti umay ditoy, pasensian. Kasla saanta nga agassawa. Kaykayatmo metten dita, ngem ditoy. Uray sika met. Kaykayatmo dita, ngem ditoy. Awan kadi ti importante nga ibagam? Nabannogak. Kayatko ti aginana. Kua? Adda koma kiddawek. Kayatko ti wayawaya. Ania ti kayatmo a sawen? Ibagakto inton maminsan. Mapankami pay agpasiar kadagiti gagayyemko. Okay, bye. Ni kadi manen Joan ti immawag? Kasla masuronka met. Awan pay nasayaat nga ibagana, Papa. Kayatna kano ti wayawaya. Wayawaya? Kayatna siguro nga ipawaswas ti kallaysayo. Isu a kasta ti imbagana. Naalian iti ugali daydiay Amerika. Nalakada laeng nga ipawaswas ti kallaysa idiay. Saan a nasayaat ti natumpongam a babai. Kaalasan ti asawa a dina kayat ti aganak. Sapay tartarigagayak koma ti maaddaanan iti anak, Papa. Ngem kasano? Adayo, ken saan a kayat ti asawam ti agsikog ken aganak. Ania ngata ti pamuspusan, Papa? Mayat ti singasing ni Mamam a pasapulta ti anakmo ken ni Vanessa. No diyo koma linapdan ti relasionmi idi ken ni Vanessa, saanak koma nga agsagsagaba a kastoy, Papa. Hello, anak. Imbag ta immawagka. Adda kadi manen madi a napasamak, Nanang? Nakaruarkamin idiay ospital. Nagngina ti binayadanmi. Pribado ngamin dayta a medical center, Nanang. Wen, anak. Pribado, isu a nangina. Pasensiakayo koma pay laeng, Nanang. Apay kadi, anak? Ania ti parikutmo? Nagtur ngamin dagiti amomi ken ni Jenny. Awan pay sueldok, ta iteddanto kano inton sumangpetda. Kasta kadi. Ala. Mangiremediokami ken ni tatangmo iti igatangminto iti agas ti apomi. Ala ngarud. Kasta pay, anak. Kasano ngata no madanon ti pannakakimo ti anakko, ket awan pay dagiti amota? Ha? Kasano nga agpayson? Dayta ngarud ita ti parikutko. No saan a makimo, agkapsut ken marigatan kano. Damagko man nga adu kano ti pagdaksanna no malanganan ti pannakakimo ti maysa a pasiente. Wen kano, imbes a sumayaat ti kasasaadna, saan. Ay, mabaliwan manen ti schedule-na a makimo. Di, padasenna ti makisao iti doktorna nga uray maudinto nga ited ti bayad. Kapilitan a kasta ti aramidenda no saan pay a sumangpet dagiti amota. Ti saludsod ita, kayat kadi ti doktor nga utangem pay ti pagkemo ti anakmo? Sapay koma ta kayatna, Jenny. Umad-adu met ti umay agpakimo ditoy medical center. Wen, Mama. Isu nga ipangatotayo manen ti bayad ti kemo. Ta de-kalidad met dagiti ar-aramatentayo. No dida kayat ti nangina a presiotayo, mabalinda ti mapan idiay adayo. Awan met sabali a pagpakemoanda ditoy asideg. Pudno dayta, Mama. Adda met emergency hospital, ngem nagadu ti nakapila. Mabayaganda nga aguray. Saanda a makasambut iti naka-schedule a sessionda. No urayenda pay ti pila, maunnaton ti pasiente. Awan bibiangtayon iti dayta. Nangruna no saanda nga agbayad. Kuarta nga agpayso ti napateg. No awan kuarta ti umay, saanmo nga admiten. Wen, Mama. Saan a paggagasan ti agpalpalama daytoy medical center tayo. Saan a naipatakder daytoy a pagagasan ti awan kuartana. Dakkel ti gastostayo ditoy. Dandani manen ti schedule ti panagkemo ti ubing. Awan kano pay met ti amo ni Vanessa. Kasano ngaruden ti apoko ta? Yuraytayo kadi ti sumaruno a panagkemona? Padasenta ti makisao iti doktor no kayatda nga ipautang pay ti bayad ti pa-chemo. Sapay koma a ta kayatda. Padasenta a kiddawen nga agbayadtanto inton makaipaw-it ti anakta. Ala, padasentayo ti makisarita iti daydiay a medical center. Ta bareng kayatda. Kaano ti panangpasapulmo iti anak ni Rafi? Mabiiten. Dandanin malpas ti proyektomi. Ket inton malpas, isu ti isarunok a pasapul. Magagaranak metten a makakita iti apoko ta. Saan la a sika ti magagaran. Uray siak met. Ala, agawaam ngarud ta pasapulmon. Agtutorka kadi. Madanonto dayta. Nalaka laeng ti mangsapul no adu ti mamandaran nga agsapul. Ala ngaruden ta mapanak met idiay medical center. Kitaek no adu ti agsangpet a pasiente. Adda sumungad a pasiente. Madlaw a marigrigat. Adda ngata kuarta dagita? Adda, Mama. Immay dagita idin. Nakabayadda met. Adda siguro kuartada manen, isu nga immayda. Nalabit a kasta, Mama. Nakairemedioda siguro, isu nga immayda manen. Ala, ta sabtek man ngarud ida. Leukemia ti sakit ti ubing, Mama. Medyo nakaron ti kasasaadna. Masapul a ma-confine. Asino kadi ti pasiente? Daytoy apokomi, madam. Inton bigat ti schedule ti chemo-na, isu ti imbaga ti doktorna. Nagguapon nga ubing. Ngem, adda kadi kuartayo a pagbayadyo? Dayta koma ti ipakpakaasimi, madam. Mabalin kadi nga inton makaipaw-it ti anakmi, sakam agbayad? Ania? Makapaw-it? Kasanon no saan nga agpaw-it? Agpaw-it daydiay, ta ammona ti kasasaad ti anakna, madam. Awan ngamin ita ti amona, isu a dida pay inted ti sueldona. Kasano no dida ited ti sueldona? Makabayadkayo ngarud? Ikarimi, madam. Agpaw-it daydiay, apaman a maitedda ti sueldona. Isubliyonto ti ubing inton makapaw-it ti anakyo a kunayo. Ngem, di met saan a mabalin a maitantan ti panag-chemo-na, madam? Saan a ma-chemo no awan pagbayadyo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pay a simmangpet ti amo ni Vanessa, isu a saan pay a makapaw-it para iti panagpa-chemo ti anakna. Kabayatanna, insubli da Nana Cora ti ubing iti medical center, ket ti ina ni Rafi ti simmango kadakuada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw-it ti anakmi apaman a maitedda ti sueldona. Isubliyonto ti ubing inton makapaw-it ti anakyo a kunayo. Madam, Saan a mabalin a maitantan ti kemona, saan kadi? Saan a makemo no awan pagbayadyo. Pangaasiyo kadi a, madam. Kasapulan ti ubing a makemo kano inton bigat. Agbayadkaminto latta. Saanka kadi a makaaw-awat a baket? Saan a pagpalimusan toy medical center mi. Agsublikayonto no adda kuartayo, kuna la ngaruden. Ala, inkayo idiay emergency hospital, bareng agpautang daydiay. Ay, unay ket a timmangken ti pusoyon. Saanmi met nga itarayan ti bayadanmi no bilang. Ania kadi ti parikut ditoy? Apay a pimmanaw ni Mama a nakamisuot? Mamam gayam diay dinakami kayat a pastreken. Ta awan pagbayadmi. Saan ngamin a pagagasan dagiti awanan kuarta ditoy, ina baket. Bareng no dakayo ti adda konsiderasionna. Agpaw-itto met laeng ti anakmi. Agsublikayonto laengen inton agpaw-iten iti kuarta ti anakyo. Ngem dikay agdanag. Resitaak iti agas ti ubing, tapno adda pay usarenna sakbay ti pannakakemona. Ania pay ngay no di kasta? Iresitaandakami ngaruden, ta inkami gumatang iti agas. Nakagatangka kadin iti agas ti apota, baket? Wen, ngem saanko a nagatang amin. Gatangento inton makaipaw-it ti anakta. Ania pay ngay? Anusantayo pay a ti adda. Ay, madanaganak laeng iti mabalin a mapasamak, ta maitanta ti pannakakemo ti ubing. Sapay koma, ta awan pagbabawian dagidi a tattao. Rupat kuartada. Ania ngarud, kasta ti kayatda. Padasenta ti mapan idiay emergency hospital. Bareng saan unay nga atiddog ti pila. Adda nagdamagak. Atiddog kano ti naka-schedule idiay. Into kano pay umay a bulan ti slot. Imbagak nga ikkanda koma ti ubing iti slotna. Wen koma ngarud, lakay. Apay a kasta ti langam, Mama? Adda kadi pakariribukanyo? Apay a kastoy ti riknak? Idi imbagak nga agsublidanto inton makapaw-it ti bagbagada nga agpaw-it, tinaliawnak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langana. Nakaam-amo. Nakitak met dita, Mama. Nakaam-amo ti rupa ti ubing. Oh. Ngem apay koma nga isu ti panunotenta? Awan met kuartada. Adda nadlawko iti panangtaliaw kaniak ti ubing. Kasla am-ammonak. Saan kadi nga imbagam nga inagasam? Isu siguro a kasla am-ammonaka a kunam. Wen met ketdi. Adun ti inagasak. Ngem saan a kasdiay ti mariknak no kasdiay a kitaendak. Asino koma ngarud dagidiay? Ta isu ketdin ti pagsarsaritaanta. Adu pay ti mataming a tattao nga adda kuartana. Ay, sabali la ngamin ti riknak iti daydiay nga ubing. Apay nagbaringkuaska? Ania ti mapaspasamak kenka? Diay man ubing a pasiente. Kasla makitkitak pay laeng ti panangtaliawna kaniak idi pumanawda. Ubing laeng. Pagtaktakam pay iti panawen. Adu la amin. Sino daydiay nga ubing? Apay a kasdiay ti panangkitkitana kaniak? Maysa laeng nga ubing. Pakasiknaram. Masdaawak man. Anak laeng ti mamirmiraot. Ngem, oh, isu ketdin ti pakariribukak. Unaykan, nairamramanak payen. Rabii pay laeng, disturbuem ti turog. Maturogka, ta innak man ketdi agkape. No inka agkape, ad-adda a dika makaturog. Maturogka laeng, ta dika met sagsagiten. Nakitak nga adu ti urnong dagiti Intsik idiay igid ti kalsada a didan kayat nga alikamenda. Saan kadi nga ugali dagiti Intsik ti agsukat iti amin nga alikamenda no dandani New Year? Wen kano, isu nga ipanda iti daydiay a banda, ta mabalin nga alaen ti akinkayat. No saan a maiparit ti agala, inta man ngarud agpili iti mabalinta nga alaen. Mabalinta nga ipaw-it idiay Pilipinas. Alikamen ti kaaduan nga impanda idiay. Adda kaldero, kaserola, kurtina, ken dadduma pay. Inta man ngarud, ikandadota ti balay ti amota. Saanda ngata a sumangpet ita? Amangan no madama nga agkiwkiwarta ket addadan a sumungad. Saan pay met siguro. Darasenta tapno makaaduta. Ipaw-ittanto metten idiay Pilipinas. Nagadu ket dagitoyen nga imbatida lattan ditoy igid ti kalsada. Nagpipintas pay laeng nga alikamen. Dagiti kaldero ken kaserola ti alaek. Stainless dagitoy. Nangina idiay Pilipinas. Amangan no awan pay ti kasta a klase a lako idiay. Nagpupuskol kunam man. No makadanon dagitoy idiay Pinas, imported kunada, uray no pinidotta laeng. Uray pinidot laeng a, ta talaga met nga imported. Sabagay, naggapu met iti abroad. Agurayka. Ania daytoy kasla ni portfolio? Nan, kitaek man. Ha? Jenny, saan kadi a Hong Kong dollars dagitoy? Ha? Saan ngata a peke dagita isu nga imbellengda? Kitaek man no adda naganna iti bag wenno adda ID-na iti uneg. Awan met ti makita. Kasano ngarud a maisubli daytoy? Urayem a no adda agbirok. No awan ti agbirok, baknangkan. Addan pagpaagas ti anakmo. Saan ngata pay a simmangpet ti amo ni Vanessa? Immawag koma daydiayen a no simmangpet ti amona. Ay, kasanon ti panagpakaymo ti ubing? Adayo pay ti schedule-na idiay emergency hospital. Agkapsut pay ketdi manen a. Adu pay ti agas, ngem madi latta met. Maisubli koma manen idiay medical center. Ay, ngem awan met kuartatayo. No asino pay ti babaknang, isuda pay ti rupat kuarta. Maamakda a saantayo a makabayad. Awan asida iti masakit. Awan mabalinmo. Ta awan met ngarud ospitalmo. Nagpaaramidda nga agpayso iti ospital, ngem para laeng met kadagiti adda kuartana. Adda met ketdi idiay emergency hospital. Ngem masapul a mai-schedule pay. Adu met ti immuna ngem ti apokota. Nagbayagka a nangpadpadaan no adda mangsapul dita a dolyares dita nakapidotam. Ngem awan met ti mang-claim. Isu ngarud, imbellengda ngata a talaga? Apay nga idiay ti nakapidotak? Isu pay ti pangalaam iti ipaw-itmo a pagpaagas ti anakmo. Awan met ti mang-claim. Kasano no addanto mang-claim? Di ibagam ti pudno a binawasam ta pagpaagas ti anakmo. Mayat ngata dayta nga aramidek? Nabayag met bassiten nga inur-uraymo no adda umay mangsapul. Ngem awan met, saan kadi? Sabagay. Saanko met nga aguman. Ta itedko met laeng no adda umay mangbiro. Hello, anak. Kumustaka dita abroad? Nasayaatak latta ditoy, nanang. Dakayo ketdi a. Kumusta ti anakko? Nalpas kadin ti chemo-na? Naka-schedule idiay emergency hospital. Saan pay a nadanon ti pilana. Imbag no saan a marigatan ti anakko, nanang. Ay, agkapsut. Adda met ketdi dagiti agasna, anakko. Aguray kadi lattan ti anakko no kaano a madanon ti pila? Aduda ngamin a pasiente. Napunno ti ospital. Isu a ditoy balay nga urayenmi ti pilana. Di pay la sumangpet met dagiti amota. Masapul nga agawidak iti Pilipinas, ta siak ti mangasikaso iti anakko. Kapilitan nga urayem ida a, ta adda kadakuada ti passportta. Sapay koma ngarud ta sumangpetdan, tapno makaawidak metten iti Pilipinas. Ikararagta a sumangpetda koman. Asino ngata ti akinkukua iti medical center a rupat kuarta? Sigurado a milionario ti akinkukua. Medical center, kunam man. Awanan puso dagidiay. Inton makaawidak idiay Pilipinas, ipankonto idiay ti anakko, ket pakitaak ida iti adu a kuarta tapno tamingenda ti anakko. Wen man, adda met dayta napidutmo, awan met ti mangclaim. Oh, nakalagipka manen nga immawag. Awan kadi a talaga ti planom a sumurot ditoy? Sika man ti pagdamagak. Awan kadi a talaga ti planom nga agawid ditoy? Nakapangngeddengakon. Diak kayat ti agawid dita. Adda kenka dayta. Awan met laeng ti serbina nga agawidka ditoy. Ta dimo met laeng kayat ti agsikog. Dayta la agsikog ti ibagbagam. No mabalin la koma, di sikan ti agsikog. Awan serbi daytoy a saritaan. Dika la koman immaw-awag. Adda kadi sabali dita? Isu a dinakon ikaskaso? Saan ngata a sika ti addan sabalina dita? Isu a dimo kayat ti agawid? Imbes a mailiwkayo iti tunggal maysa, saan met ta dayta agsubsubang ti ar-aramidenyo. Awan ganaskon kenkuana, Mama. Ta dina kayat a maaddaankami iti anak. Ammona a kailiwko ti ubing, ngem paidam met. Uray koma, no agpakita ti anakmo iti sabali a babai. Ay. Ipaspasapulen ni Papa, Mama. Mangnamnamaak a masarakantayo ti ubing. Sapay koma. Dakkel siguro itan. Nalabit, bariton wenno balasitang koman. Sigurado dayta, Mama. Gapu ta sumagmamano metten a tawen ti napalabas. Imbag ta simmangpeten dagiti amota. Agyamanak met ta maawatanda ti kasasaad ti anakko. Pagawidendak met laengen. Agawidkan a di naoras, gayyem. Immayak ditoy tapno maipaayak ti anakko iti nasayaat a masakbayan. Ngem apay ngay a naaddaan iti kasdiay a sakit? Adda pay ket pammabasolko iti akinkukua iti medical center a saan a nang-admit kenkuana. Nasao ti amota a no saan a naitantan ti pannakakimona, sumayaat kano ti kasasaadna. Maladingitanak unay, gayyem. Dakkel gayam ti pagdaksanna no maitantan ti kemo a maipaay iti pasiente. Nanang, kumusta ti anakko? Apay a saksakroyen ni Tatang? Ani, addaka met gayamen, anakko? Wen, Nanang, ngem apay a saksakroyen ni Tatang ti anakko? Ipanmi koma idiay ospital. Agkapsut ngaminen. Nabayag kadin a kasta, Nanang? Saan met ketdi, anakko. Ngem ne, kimmapsut ngamin. Ipantayon iti uray kanginaan nga ospital, Nanang. Sige, idiay medical center. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Adda iti Udi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasen ti panangisuro ni Mario ken ni Peter a gayyemna. Kasta unay met ti panagyaman ti baro, gapu ta nakasursuro daytoy no kasano ti lumaban. Gapu iti dayta, nabukel ti maysa a plano dagiti agpagayam. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Daydiayen ni Maria a lakin. Nagpartak a dimmaray. Kasla pudpudno a lalaki. Aglingidak a naimbag. Labananmi dagitoy a kabusor. Dika agtignay iti dakes, Peter. Umayka! Dinak tengngedna! Siak ti manggudas kenka! Takrot met gayam dagiti kakaduam. Awandan. Pinanawandakan. Ibaluddakan ken ni Peter. Ipatulodminto laengen ti bangkaymo iti amom gapu ta gudasendaka metten. Ania? Ayupkayo! Kayatko nga ibagam kadakami. Apay a sinanebdakami iti dalan? Asino ti nangbilin kadakayo? Awan bibiangmo. Diak kayat nga ibaga kenka. Talaga kadi a natangken ti ulom, ha? Awan karbunganyo a mangtungpa kaniak. Agsaganakayo ketdi. No makaruk-atak ditoy, balsenkayo. Ti kunam kadi, ket makapanawka pay ditoy a sibibiag? Ania ti kayatyo a sawen, ha? Patayendak, kasta kadi? Kapilitan a kasta, no dimo ibaga ti pudno kadakami. Ania ngamin ti kayatyo a maammuan kaniak, ha? Asino ti nangbilin kenka a sanebendakami? Awan, siak laeng. Ipaturongmo ti paldogmo kenkuana, gayyem. Kitaek man ita ti turedmo. Apay nga impaturongmo kaniak ti paldogmo, ha? Pangngaasim, awan pay asawak. Patayennak kadin. No dika agpudno, pabettakek ti bangabangam. Ania kadi ti kayatyo a maammuan? Sige, sige. Damagenyo, ta sungbatak amin, basta ammok. Asino ti nangibaon kenka a sanabendakami iti gayyemko? Ken ania ti planoyo nga aramiden? Ni Boss Lito, kayatnaka nga ipapatay. Ania? Talaga a dakes daydiay a kabsat daydi papa. Dina ngamin kayat nga adda agbalin a siit kadagiti amin a planona. Ket sumursurotka met kadagiti amin a dakes a planona, ha? Adda pay maysa a kayatko nga aklonem kaniak. Uray saanmon nga ibuksilan. Ammokon ti kayatmo a damagen. Ala, aklonekon kenka. Dakami ti nangpatay iti daydi Don Ricardo nga amam. Ket ni Boss Lito ti nangpaltog kenkuana. Ania? No kasta, patayenka ngarud. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayyem? Dimo patayen ni Pete. Adda pay pakairanudanta kenkuana. Maria. Pangngaasim, Peter. Dinak patayen. No agtalekkayo kaniak, tulongankayo a mangbales ken ni Sir Lito. Kagurak ngamin daydiay nga amok. Dina inted dagiti tangdanmi a nangaramid kadagiti amin nga impatrabahona kadakami. Agpayso kadi dagita nga ibagbagam? Wenno luklukuennakami laeng, ha? Saan. Pudno dagiti ibagbagak. Mamatikayo man wenno saan, Kayatkayo a tulongan. Ngem apay nga aramidem ti kasta? Kalabandakami, saan kadi? Kayatkon ti mangabaruanan. Diakon maanusan dagiti ar-aramidenna kaniak. Isu a kayatko met laeng a balsen. Sapay koma ta pudno dagiti ibagbagam. Ta no luklukuennakami laeng, didakan pakawanen. Wen, Peter. Manamnamayo ti tulongko. Ngem kas naibaga ni gayyem Peter, no lukuennakami, gudasendakan. Dikay agdanag. Dakkel ti maitulongko kadakayo. Agtalekkayo kaniak. Gapu ta diakon kayat ti sumurot iti amok nga awan matakderanna a saona. Lito, apay a dika pay la mapan maturog? Ania pay laeng ti padpadaanam ditoy paraangan? Rabiin a. Awanen bibiangmo iti dayta, Linda. Ala, umunakan a mapan maturog. Dinak pakasiguran ditoy. Wenno, adda kadi manen impaaramidmo a madi kadagiti kakaduam? Hustoak kadi? Ania? Sumardengkan a sumanaw? Ta no saan, makaungetak manen kenka, ket makabilka manen. Talaga met ngamin a kastaka. Dayta laeng ti pagragsakam, ti mangpasakit iti padam a tao. Managimbubukodka. Gapu ta uray siak nga asawam, maituredmo a dangran. Talaga gayam a saanka a sumardeng a sumanaw. Kayatmo kadi ta nayonak pay dayta a panangtungpak kenka, ha? Naranggaska, Lito. Awan a pulos pategko kenka kas asawam. Sige, ipapasmo ti mangdangran kaniak. Awan a talaga ti pategko ken ni Lito. Unayen ti kasta a langayo, madam. Mabiit laeng. Agasak dagiti kambuolyo. Kasta metten dagiti lemma ti tungpad ita rupayo. Agyamanak, Simang. Naimbagka pay ta maasianka kaniak. Wen a, madam. Ta sino met ngay ti saan a maasian kadakayo iti kasta a langayo? Ay, mabutengak san nga agayat. Amangan no kastanto met ti ugali ti matumpongak a lalaki. Simang, no makiasawakanto man, kitaem diay nasingpet a tao. Tapno saankanto a kakaasi, naawatam? Wen, madam. Ania? Adda iti ikkutyo ti tao ni Manong Lito. Ngem kasano a napasamak dayta? Natiliwmi idi rabii, Mama. Pinagpanggepandakami iti dakes ken ni Maria. Ngem saanda a nagballigi. Ania? Peter, iho, isardengyon dayta nga ar-aramidenyo. Amangan no dakayonto ti dakes. Ti nasayaat, pumanawta laengen ditoy lugartayo. Umadayota pay laeng. Mapanta iti lugar nga awan makaammo kadata. Saanak a pumanaw ditoy lugartayo, Mama. Agingga a saantayo pay a nagun-od ti hustisia para iti daydi Papa. Ikarik dayta, Mama. Ngem delikado ti biagtayo ditoy. Amangan no inton agangay, ket data metten ti mapukaw. Diak ipalubos a mapasamak ti kasta, Mama. Ita kadi pay nga ammokon ti kinapudno. Ania a kinapudno, iho? Ammokon ti kinapudno maipapan iti pannakapapatay daydi Papa. Ket dayta ti isapulak iti hustisia. Diakto agsardeng agingga a nawaya pay laeng ti kriminal. Ngem asino ti nangaramid iti daydiay? Ken kasano a naammuam? Inaklon ti tao ni Uncle Lito, Mama. No kasta, isukotayo laengen kadagiti pulis daydiay a tao, ket isudan ti makaammo. Diak kayat a madadael ti masakbayam gapu kadakuada. Pangaasim koma met. Denggennak, iho. Kayatko a siak ti mangsingir iti daydiay nga awanan bain, Mama. Sige, Mama. Iridepko la biit. Kalpasanna, isayangkatminton ti planomi. Saanen a makalisi pay daydiay nga awanan bain. Kayatko met a maipayan iti hustisia ti pannakatay ti amam. Ngem diak kayat a maperdi ti biagmo gapu laeng iti panagibalesmo. Pangaasim, iho. Isardengmo koman dayta nga ar-aramidem. Pakawanendak laengen, Mama. Ngem diak mapatgan dayta a kidkiddawenyo kaniak. Simang! Ay, na. Makakigkigtotkayo met, sir. Apay kadi? Adda kadi pangibaonanyo kaniak? Unayen dayta a pannakakigtotmo, sika. Apay, nakabutbutengak kadi? Wen met a talaga, sir. Nakabutbutengkayo. Ngamin, maituredyo a dangran ultimo asawayo. Ania? Sumardengka a sumanao, Simang, no dimo kayat a madaksanka. Sir Lito. Ayan ni Pete? Apay a diak makita manipud pay idi rabii? Diak pay nasaludsod kenkuana ti banag ti pagnada. Saan a nagaw-awid ni Pete, sir. Nalabit a dinakayon kayat a sangpetan. Nalabit a nauman gapu iti pasig a kinadakes nga ipapaaramidyo kenkuana. Sumardengkan kunak! Ta no saan, mapilitanak a mangpaulimek kenka. Naawatam? Wen, sir. Agsardengakon a sumanao. Ay, unayka met ngamin nga ngiwaten aya. Sumanaokanto met. O ania, Pete? Nagkinnaawatanta kadin? Dika agpadlaw iti amom nga adda nagtutulagantayo. Naawatam? Wen, Peter. Siguraduem laeng. Ad-adukami nga ama ngem dakayo. Isu a nalaklaka laeng ti panangtirami kadakayo. Wen, Mar, dikay agdanag. Saanak nga agbaliktad no dayta ti kayatyo a sawen. Siguraduem laeng, a. Ta apaman a malpas amin dagitoy, tulongandaka a mapalag-anan ti kasom. Agyamanak no kasta, Peter, Mar. Boss, apay nga impaturongyo kaniak ti paltogyo? Bay-andak koma nga agpalawag. Mennelkayo kadagiti kakaduam. Apay nga inabakdakayo dagiti nga gayyem? Lakien pay diay maysa. Isu a paltoganka laengen. Pangaasiyo koma, boss. Didak koma met patayen. Talaga ngamin a nasiglat dagiti nga gayyem. Ken maysa, adda met la kakaduada. Isu a narigatda a kalabanen. Dika nagrason. Ala, pumanawka iti sangok, sakbay a makalbitko ti paltogko. Darasem! Wen, boss! Innakon! Pete, sadino kano ti naggapuam? Makaung-unget ni boss, nakabutbuteng. Dikan damag a damag, Manang Simang. Agulimekka latan tapno saanka a maisagmak. Sige, panawankan ditoy. Adda manen pangibabaonan ni Sir Lito kaniak. Ania? Kasangsangpetmo laeng ngem pumanawka manen. Apay, sadino kadi a talaga ti papanam? Madandanaganak para kenka. Ha? Apay, Manang Simang, kursunadanak kadi, a? Apay a kasta la unay ti danagmo para kaniak, a? Ania? Saan met a, Pete. Ngem imbilangkan kas kabsat. Sige ngaruden. Inkan iti papanam, ta ituloyko metten dagiti ar-aramiden. Ania ti planom, Peter? Urayenta ti resulta ti pagna ni Pete. Sapay la koma, ta saan nga agtraidor. Ammona met a maisagmak no aramidenna ti kasta. Sapay la koma ngarud ta kasta. Kayatko ngamin a talaga a siak ti mangleppas iti daydiay nga angkelko. Awanan bain daydiay a lakay. Awan serbina nga isu ti nagbalin a kabsat ti amak. Isu met la gayam ti mangisagmak kenkuana. Wen ngarud, ngem agpatingganto met laeng ti kinadakesda. Agbayaddanto met laeng. Magagaranakon a mangbales iti daydiay nga awanan bain. Agkalmaka laeng gayyem. Dika agpailuyos iti emosionmo. Amangan ketdi no maisagmakka. Ket saankan nga agballigi no kaskasano. Pasensiakan gayyem. Talaga ngamin a kayatkon ti makabales kenkuana. Ay. Masapul nga agbayad daydiay nga awanan bain. Gapu iti panangpapatayna iti nakakaasi nga amak. Apay a kayatdak a kasarita, Mama? Adda kadi parikut iti negosiotayo? Peter, iho, kayatka laeng a kasarita. Mabutbutengak ngamin. Amangan no maisagmakka gapu iti gandatmo nga agibales. Mabalin kadi nga isardengmo laengen dayta nga ar-aramidem? Dikay madanagan, Mama. Agan-annadak. Awanto a pulos ti dakes a mapasamak kaniak. Sumukoakton kadagiti pulis apaman a malpas dagiti planomi. Peter, anak, saan a kastoy ti inarapaapmi ken ni Papam a pagbalinam. Isu a pangngaasim ta sumardengkan. Nasaysayaat met laeng no bay-amon dagiti pannakabagi ti linteg a mangipaay iti hustisia para ken ni Papam. Ladingitak, Mama. Ngem saanen a mabaw-ing ti pangngeddengko. Siak ti manggibus iti daydiay a kriminal. Apay, gayyem, kasla malmaldayka met. Adda kadi parikut? Ay, ni ngamin, Mama, gayyem. Nagsangsangit itay. Nagpakpakaasi a no mabalin ket saanakon nga agibales. Ket ania ti desisionmo? Patuloyem kadi latta ti agibales? Awanen makalapped kaniak, gayyem. Pasensia laengen ni Mama. Saan a bale, gapu ta agan-annadak para kadagiti mangipatpateg kaniak. Kinapudnona, diak met la koma kayat nga aramidem ti kastoy. Ngem gapu ta saan met a mabaw-ing ti desisionmo, kaduaenka laengen a. Kaduaenka, agingga a maipatungpalmo ti kayatmo a mapasamak. Madam Linda, nakabutbutengen dagiti mapaspasamak. Sigun ken ni Dalmas a kadua da Pete a pasurot ni Sir Lito, adda manen napapatay a kaduada. Isu a kayat kano ni Sir ti agibales. No la koma mabalin, kayatkon ti pumanaw ditoy. Ngem maasianak met kadakayo, madam. Awanton ti kaduayo no panawanka ditoy mansion. Pangngaasim, Simang. Dinak panawan. Agsaganaka ketdi. Pumanawtan inton rabii ditoy balay. Sabali ngaminen ti marikriknak. Amangan no maisagmakta pay no agtalinaedta ditoy. Kasano no dinata palubosan ni Sir? Dimo ibagbaga kenkuana ti maipapan iti daytoy. Ta sigurado a dinata palubosan. Amangan no ibaludnata pay ditoy no ibagata. Kasta kadi, madam. Sige ngarud, diak ibagbaga ken ni Sir ti planota. Sige, inka isagana dagiti gamitmo. Ket no mabalin, dagiti laeng importante ti alaem tapno dina madlaw a pumanawtan. Wen, madam. Mama, il-iliwek ti panaglanglangta manen a mangan. Nabayag ngamin a dita naaramid ti kastoy. Uray siak met, iho. Kasano, makumikomka met a kanayon. Dimon masango ti kakastoy. Dikan agpasugnod, Mama. Dika agdanag. Isayangkatmin ti maudi a planomi iti mabiit. Ket no agballigikami, malpaston daytoy. Ha? Ania dayta a plano, iho? Amangan no. Dikay agdanag, Mama. Saanak a maisagmak. Ikarik, agan-annadak. Ngem ti kayatko, mapankayo pay laeng agbakasyon idiay probinsia inton bigat. Diak ngamin kayat a mairamramankayo gapu iti aramidek. Ania? Diak kayat. Diak kayat ti mangpanaw kenka, iho. Mama, agpakpakaasiak kadakayo. Agawidkayo koma pay laeng idiay probinsia. Saan a bale, nakasaritakon ni Nena a kasinsinko. Isu ti mangkuyog kadakayo. Mabalin kadi, Mama? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisya. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tiniliw dagiti aggayyem a Peter ken Mar ni Pete a pasurot ni Don Lito gapu ta sinanebda dagitoy iti dalan. Kabayatanna, kasta unay a pungtot ni Don Lito, ta saannan a nauray ti panagsubli ni Pete. Inaklon met ni Pete ti kinapudno kada Peter, nga isuda ti nangpatay iti ama ni Peter, ket mismo pay a ni Don Lito ti nangpaltog kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisya. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Isardengmo ketdin dayta a planom, iho. Ti nasayaat, duatan a pumanaw ditoy a lugar. Baybay-antan dagiti sanikuata ditoy. Agsublitanto laengen inton agmawmawen ti amin. Pasensiakayon, Mama. Ngem saanen a mabaw-in ti pangngeddengko. Ituloyko ti planok. Ket awan makalapped kaniak. Sapay la koma ngarud, ta saanka a maisagmak gapu iti banag a kayatmo nga aramiden, iho. Kasano, Simang? Nakasaganaka kadin? Wen, madam. Bassit laeng ti innalak a kawisko. Ti laengen kuartak ti innalak. O sige ngarud, mangkitata iti napintas a gundaway tapno makaruarta ditoy mansion a saandata a madlaw. Nakaturogen ni Sir Lito, ngem ni Pete, saan pay met a nagsubli. Rimmuar met itay laeng. Mapan kano ngamin iti maysa a hideout da. Isu a napintas daytoy a gundaway a panaglibasda. Sige ngarud, madam. Libasanta laengen ni Sir Lito. Saan a bale, nakaturog met. Sigurado a narnekan daydiayen, gapu ta naginom sakbay a naturog. Kasano, Pete? Ania ti naaramidmo kadagiti imbagak nga aramidem? Diak mabalin a basta aramiden ti bagbagam, Peter. Sigurado a madaksanak, gapu ta siak ti kanayon a kadkadua ni Sir Lito. Wen met nga agpayso, gayyem. Ania ngata no datayo laengen ti mangappan kenkuana? Dukotentayo ti kayatko a sawen. Adda napanunotko. Ket patiek a saanen a makalisi ti awanan bain a kriminal. Ania dayta, gayyem? Kas iti daydi papa, kayatko nga iti met pagtaenganda ti pakatayanna. Tapno riknaenna met ti kas iti inaramidna iti mismo a kabsatna. Mabalin met ketdi ti kasta. Sige ngarud, Planuentayo no ania ti rumbeng a maaramid. Nalaka laeng gapu ta addaak met. Ngem amangan no mairaman ti asawa ken ti katulongda. Awan ammo dagidiay kadagiti mapaspasamak. Dika agdanag. Planuentayo a naimbag ti rumbeng a maaramid tapno dida mairaman. Sige. Agplanotayo itan. Gapu ta magagaranakon a mangpaltog iti daydiay a kriminal. Wen, ngem kas iti kanayonko nga ipalagip kenka, gayyem, agkalmaka ken agtanangka koma laeng tapno saanka a maisagmak. Wen, gayyem. Ket agyamanak iti kanayonmo a panangpalpalagip kaniak maipapan iti dayta a banag. Naimbag nga aldawmo, Mar. Mabalin kadi nga agsaritata? Adda la napateg nga ibagak. Ngem dika agdanag. Mabiit laeng ti pannakisaritak kenka. Sige. Umaykayo, Auntie. Sumrektayo dita uneg. O, sige. Agtugawkayo pay, Auntie. Agyamanak. Mabiit laeng. Innak mangisagana iti pagsanguanta kabayatan ti panagsarsaritata. Ay, uray saanen. Adda la napateg a kayatko nga ibaga. Ania dayta, Auntie? Kayatka a kasarita maipapan iti planplanuenyo iti anakko. Ania ti maipapan iti dayta, Auntie? Mabutengak la ngamin iti mabalin a mapasamak. Isu a no mabalin, diyo la koman patuloyen ti planoyo. Amangan no agpadakayo laeng a maisagmak. Ay. Kinasaritanak ni Peter maipapan iti dayta. Desidido nga agibales. Kuyogak laengen, ta diak kayat a maisagmak ni Peter. Diak la kayat a maisagmak ti anakko no mabalin. Ngem, ala, yantangay saan met a matubngar ti kayatna a mapasamak. Dimo ngarud baybay-an diay gayyemmo. Kuyogem, ket no mabalin, dimo ipalubos nga agaramid iti banag a pakaisagmakanna ken pakadadaelan ti biagna. Ikarik dayta, Auntie. Diakto baybay-an ti gayyemko. Adtoy ti kapiyo, madam. Mabiit laeng a, ta isaganak ti armusaryo. Agyamanak, Simang. Oh, ammok no apay a nalidayka. Ngem bay-am, matuloyto met laeng ti ipapanawta ditoy. Narigatanta la ngamin idi rabii, gapu ta dimteng ni Pete. Amangan no madaksanta ken ni Lito no agipulong. Sabagay met ketdi a, madam. Sige ngarud. Sapay la koma ta makapanawtayon ditoy, sakbay a maaddaanak iti sakit ti puso iti nalaus a buteng. Ikarik, Simang. Makapanawta ditoy balay. Gapu ta amangan no mairamramanta pay gapu iti kinadakes ni Lito nga asawak. Ania? Kinasaritanaka ni Mama, kunam, gayyem? Wen, gayyem. Ket annugotak ti kunana. Mabalin a maisagmakka no bilang ta agkibaltangtayo. Mabalinmo pay ti agbabawi no kayatmo. Diakto aramiden dayta, gayyem. Kinapudnona, magagaranakon a mangisayangkat iti planotayo kadagiti kakaduam. Adda itaka manen. Kunak met nga agkalmaka ken agtanangka laeng. Ad-adda a maisagmakka no agpailuyoska iti emosionmo. Pasensiakan, gayyem. Talaga la ngamin a magagaranakon a makagun-od iti hustisia para iti daydi Papa. Ammok a gumawgawawan ni Papa gapu ta agingga ita, ket nawaya pay laeng ti kriminal. Wen, ammok dayta. Ngem rumbeng nga agkalmaka. Agsaganaka ketdin. Inton kanikaduan ti panangisayangkattayo iti planotayo. Oh, nakasaganaka kadin? Wen gayyem. Nakasaganaakon. Nakasaganaakon a mangsingir iti daydi a kriminal. Ni Pete ti makaammo tapno makastrektayo idiay mansionda a dida makadlaw. Naimbag la ketdin ta bimmaliktad ni Pete. Ket nalaklaka ti panagballigitayo no kaskasano. Wen ngarud. Kasano? Pati gayam dagiti mismo a taona nga agserserbi kenkuana ket sawenna. Daytan ti magunggonana. Ala ngaruden, agawidkan ta inka aginana. Madlaw a kurangka iti turog. Sige ngarud gayyem. Isaganaak ti aldaw a panagibalastayo. Agpullo met laengen daydiay nga awanan bain. Nakaadukan iti nainum, boss. Nabartekka unayen. Ket ania koma ita? Adda kadi parikutmo no agbartekak? Ha? Awan met ketdi a, boss. Ngem, boss, amangan no mabalin nga alaek ti sueldok iti unos ti tallo a bulan. Ania? Masapul koma ngaminen, boss. Masakit ngamin ti inak. Ket masapul nga agpatulodak iti kuarta kadakuada. Di met kunak nga urayem laeng no kaano nga itedko ti kuartam? Kayatmo kadi ta paltoganka laengen, a? Ha? Ay, boss, inkasam metten dayta paltogmo. Ay, pangaasim koma met, a. Dimo ipaturong kaniak dayta. Amangan no makalbityo, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbuteng. Nakitak a pinaturongan ni Sir Lito iti paltog ni Pete. Patayennan sa metten. Ania? Apay koma nga aramidenna ti kasta? Idinto ta agserserbi ni Pete kenkuana. Diak ammo, madam. Mabutbutengakon, madam. Pumanawtayon ditoy. Sige, Simang. Pumanawtan ditoy inton rabii. Mapanta idiay siudad. Agyanta iti balay ti kabagiak idiay. Simang, darasem ti bagta. Masapul a makaadayota. Sakbay a makadlaw ni Lito nga awantan idiay balay. Wen, madam. Sapay la koma ta makaadayotayo a dagus. Amangan no masurotandatayo. Sapay la koma ta saan. Sigurado a patayennata ni Lito no maammoanna a pimmanawta idiay balay. Sige ngarud, madam. Partakanta pay ti magna. Mabutbutengak a talaga. Ay na, diak pay kayat ti matay. Agyamanak, Mama. Kayatyo met laengen ti agawid idiay lugaryo idi balasangkayo. Ket didak koma pakadanagan. Agan-annadak. Madanaganak a talaga, iho. Isu nga inton bigat laengen ti ipapanko, kayatko nga addaak ditoy ita a rabii. Ngem, Mama, amangan no. Ala ketdin, mapankayon iti gayyemmo. Agannadkayo koma. Agyamanak ngarud, Mama. Sige ngarud. Agan-annadkayo ditoy. Iserrayo a naimbag ti ridaw apaman a makapanawak. Ipatpategka, Mama. Ipatpategka met, iho. Isu a pangngaasim ta agan-annadka. Siguradoka kadi a nakaturogen ti ayup nga amom? Wen, Peter. Naginum itay. Isu a sigurado dayta. Sige ngarud. Sumrektayon dita uneg. Ngem, kasano dagiti dadduma a kakaduayo? Addada aminen iti quarters iti likudan ti mansion. Isu nga imposible a malukagda pay. Ala, umaykayo ketdin. Ilukatkon ti gate tapno makastrektayo. Ay, makaangesakon iti nalukay, madam. Nakalugantayo met laengen iti bus nga agpasiudad. Ay, adayotayon kada Sir Lito. Wen, Simang, nakapanawta met laengen iti kasla impierno a balay. O, sige. Iturogmo ketdin. Nawatiwat pay ti biahe nga agturong idiay siudad. Wen, madam. Uray dakayo met a. Iridepyo pay tapno makainanakayo met. Pakawanennak, iho. Ngem masapul nga aramidek daytoy para iti seguridadmo. Diak kayat a basta maisagmakka lattan. Diak kayat a maipadaka iti daydi amam. Mapanakon sakbay a maladaw ti amin. Ipakaammok kadagiti pulis ti mapaspasamak idiay balay da Manong Lito. Adda ita ni Lakay Lito. Nakaturog. Oh, inayadak ti umasideg kenkuana. Adda ita. Agriingkan sika, lakay. Orasen tapno agbayadka iti utangmo. Sinoka a nagdanaw kaniak? Peter, apay, sino ti agkuna nga umayka iti balayko, ha? Umayak agsingir iti utangmo. Ha? Sika a kriminal. Pinataymo daydi papa. Isu a patayenka met. Awan ammok iti ibagbagam. Kasano a nakastrekka ditoy balay? Pete, umaymo patayen daytoy a tao. Daytoyen ti gundawaymo. Saankan nga agparigat, gapu ta agbasakbasak daytoy mansion. Awan Pete a mapukkawam, gapu ta trinaydornakan. Saan a pudno dayta. Oh, oh, oh. Oh. Takrotka talaga. Gapu ta uray dita kamam, ket adda paltogmo. Takrotka! Takrot! Dinak karkariten, Peter. Gapu ta kabalak nga iputok ti paltogko iti bangabangam. Agpadata laeng. No adda paltogmo, adda met paltogko. Aginnunata laengen! Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.